Okkar stressað fyrir viðtal. Já, já, stelpur, frábær sigur okkur í kvöld. Hvað var það sem að skila þessu sigri? Barátta, já. Barátta í liðinu, bara, já. Mættum ákveðnum til leiks. Ég að spila fanta vörð, það lítur að vera gott að vera með svona vörð fyrir námsi. Já, klálega, það bara það sem lætur mann detti gírin. 16 varinn, taldi ég, það lítur að vera, já, það ágætt sárugun. Já, það fínt, mætti vera meira. Þetta var svolítið spenna í fyrri hálfleik, svo já, í seinni hálfleik skoruðu sitthvort lið 8-1 mark á einhver 8 mínútum, en svo tókuðu bara völdin. Já, en áum bara slaka á í hálfleik og gerum þetta krafti. Voruð þið hérna í fyrra í bikarúrslitum ekki? Já, fórum í framlengingu þá. Ekki góða minninga þá? Nei, við tippuðum með einu marki inn á framlengingu. Þannig að þetta er allt annað, að hafa gulluðum um hálsinn. Já, þetta er allt annað, það er mikið betra. Það er mikið betra stelpur og gangi ykkur.